leira da shitsanga. Aja Shārumwui 11th episode hili welcome sāluishit lei katongali. Aja special guest hi smart sālāk kahai shanaona, a hi MBA graduate Delhi wui eina kupusangna, kala Export House lila ot sāsāya. I should say she's one of the youngest Tangkhul woman entrepreneur. Hill Wild Private Limited chiwui founder na, hi awui partner kala awui husband sāda khalei anina run sāda khaleina. Aruirui IFAD UN Youth Champion la sāda khaleina. She's none other than Zeinorin Angkang. Ara Vashum onkahaina, hi Lungphunaona kha ara Talui onkahaina. Let's welcome her. Hello, Zeino. Hello. Phālei. Phālei. After a long time. Kathāmei leilei. Ringphālāk eina thangchi ot sālaga. Ngalāngzānaida. Ngalāngzālāklei. Okay, ringphānai nana ishina hokhami tharan nawui ngalāngzā kayākha leisālala atam khuishok khuirā khui, ningshinai ya. Ishi ningshi, vangva, it's a privilege. Nali khararchan sākhuiki kaji hi, aja khararchan sākhui eina miwui vangla tik tang payākha sāra da shitsanga. Rimeikapta, da nawui khararchan nao teokha nganāngai, jiakha arui nana founder of Hill Wild Private Limited. Haokaphokli na kathāda khi machuksāna hi sāra, ya, thāda entrepreneur akha sāra da leisāka, or maningakha nawui dream kathā sā, chiwui thāda ya, na nganuilakha eina now as a founder of Hill Wild wui khararchan nao chi teokha nganāsa. Okay, ningshire, ningshire atam khamiwui vang. Teomeikha ina Hill Wild Private Limited hi kathāda haophokla kaji chi, thāda share sāmamānke. Like, tammamanlaga i physics tamthuihaowa. Physics tamthuilaga physicist vānsika kajiwui atam chili i khalatta i introspection kasā atam samphanga. Chi introspection kasā atam chili i hi nganuilakha eina lei kasā business aspect hi ningsanglāk chi. Hi half of the contribution ishāvāwui eina rāpamai. Ishāvāla business woman sāda ithumli rārangasak, ana tam jiakha paisa financially dependent sāngasakta. Na business sāngailāk haida i machukluishitlaga, iwui ngasotnao mashitlāk kahai chi atamli leikasā atam chitharan, MBA vak tampan phāmei really, da i graduation khuilaga MBA vak tamkhuilaga, thāda chiwui experience, work experience chi thāda thaklāk eina leikhuihaowa. Chithā chi mamān atamli iwui business dealing ina Export House li kasā atam tharan, business kathāda function sā, deal li, client li kathāda deal sā kaji hi, thalāk eina chili insight chi tamkhuilaga, chi atam chang chili ishāvāla marlāk eina kazā sāhaowa. Chieina ishāvāna, ai, ungolo, ili ungsopamolo, chi atam tharan, ila thāda otpam ching lāngda toklaga, Ukhrulli ukhung samphanga. Chieina ungpamlaga, thāda ishāvāli sheba sālaga, machuk mamānlaga, iramli abundant raw materials khalei hi khi mamei khalei chi iwui ningli thāda, i kasāng introspect sāi. Thāda machuk mamānlaga, okay, thākha iramli unique sābing hina produce semyangsila da, chi atam chi aruiva iva khara sākahai kha chi atam chi iwui business partner sākasā ini khani machuklaga, okay, thākha sāyangsei da, ishāvāli sheba sāmamān kajili haokaphok business na Hill Wild Private Limited hi. Chieina thāda sheba sāmānda ishāvāla okathui eina kānthuihaowa, kha business va flourish sāmamānhaowa, chieina iwui thāda mirinli turning point akha hāngsai. Chieina Hill Wild haophok chitharan atam chili, thākha business haokaphok hi kathā mameida shongza vāsi kaji tharan, haokaphok hi paperwork katonga clear sālaga haophoksei jida. Pheisāla teomeikha invest sā, kateonao eina haokaphok chila thāda paperwork mathāda clear sālaga, thākha partnership eina sāsei da, iwui partner sākasā ini chi partnership shareholder mathāda leilaga ini horzak thāda haophokwa. Thākha product hi khi eina haophoksikhala chi atam tharan, India liva chocolate hi family katongna shāya. Thākha chocolate chi kathāda unique sāngasaksi, iramwui produce khalei hi kathāda sāngkha unique sāra kaji atam tharan, okay, iramli khalei nut samkaphang, athei samphangbing hi manatlaga semyangsei kaji atam chili, example, ishina first haokaphok hi khamei theiwui athā, kasā theiwui powder, laga aruiva theithuk theiwui candy kasem, heikhawui, hanshi, hikathā katonga sanglaga ayur chicha semshok tharan market liva accept sālākhaowa, khiwuivang khala jiakhava India li chiwui atam chang chili, kala even Manipur li eina tangdala startup wui wave hi ungphok haira sai. Chieina hi khung atam hi, even customer point of view einala shop local, local wui vang kaji hi campaign zatmamān haida, ithumwui product chi thāda thaklāk eina expand sāvāpaihaowa. Chieina, even within Manipur, even outside Manipur, even outside Northeast, hi khayor, even some parts of, you know, clients from different countries, kathā khaloi eina tangdala, hithāda sāvāmānda Hill Wild chi thāda kateokha platform mathākhameili kāmeida step chi thāda khuiphoka, chi thāda haophok khararchan chi chilāka. Okay, kha aming chi Hill Wild chi, nawui idea? Hill Wild kaji ai hi machuklaga khi phoksikhala da aming ngachachan machuk, kapilam pilam machuklaga, oh, shampā eina kaphungli samkaphang, khararli samkaphang, athei kajiwui derive eina sālaga Hill Wild da phokhaosei, the Hill Wild da phokhai khan. Okay, ai, interesting sālākle, nawui hada, nana thang hāngli yang business li chi teo thei na, reda ki, seri. Ma, chālaga, ot sāmamānda, teomeikhala. Chikha nawui hada explore sākhangai chi. Tamkhuipailāk kahai akhane, thāda at a very young age ya nana hithāda thaklāk eina explore sākhui chi ya. Ringphāye, ara thāda, ithumwui ishiwui Tangkhul context eina entrepreneur kajiwui definition or interpretation chi nava kathāda define sāra ya, thāda chipa chili teokha khiwuivang da jiakha, thāda, I may be wrong, kha thāda ithumna theikhavāli thāda entrepreneur na da ungkahai, ayarwui eina khungla thik leipapamei, kha khung chili mai kayākha success sā, kha, chi matheimana ya, thāda, ai success sāla leipapamei, thāda scope mashāmamānda khaleila leipapamei, kha thāda khi ungsākhala chi mathei kha as an entrepreneur da ungngaila khila masā kha, thāda, career guidance sākhamiliva thāda, athumna thāda kha guidance va mida lei. Chieina thāda hiwui lingkaheolaga na thāda definition or thāda your interpretation as an entrepreneur ishiwui Tangkhul context li da. Okay. Teo share sāngai. Iwui personal interpretation eina or ina iwui perspective eina hānglu jiakha entrepreneur kaji hi, nana problem akha theilaga problem chi i solve sākei, laga problem solve kasā china, pheisā eina impact lapai, earning eina, or mili impact leilapai, or apam chili, ana sāda khalei chili impact leipai, problem chi solve sāmilaga impact lei hili, entrepreneur kaji hi definition chi, chithāda perspective khui. Kha arui nana teokha mention kasā thāla, mai ithumwui apam, especially geographically located, remotely located apam hiwui, homegrown entrepreneur hiwui eina Delhi wui compare sālu. Delhi li mi akhana one time struggle sākha Ukhrulli base sākhalei entrepreneur na 10 times struggle sāda khaleina. So chieina mai entrepreneurship hiva, certain thāda field li limit masāmana, in any field ana problem identify sālaga solve sāshaplaga impact leishapda leiakhava ava entrepreneur na chi. Chieina aruiwui ithumwui ramwui ecosystem jiakhava entrepreneur kachungkha mushroom sāranu. Ya, thāda, ana chum sāda aramli, for example, ram katā akhali, medical facilities akhala maleithura. Kha mipa china, ai, thākha ina, point to point collection pa hi sāmilaga hospital kateina tie up sālaga hithāmikei kajiwui point akha phākhuilu. Mi kateinava chi entrepreneurship da makhuilapai kha, according to that situation of the village, remote village, problem akha solve sāda lei, laga aramli impact mida lei. Thākha chila entrepreneurship na. Da zao mai ni mapam ni entrepreneurship chakha mushroom sāranu, khiwuivang khala jiakha hina ecosystem won chi lei ithum hi. I akhamang entrepreneur leihaolu, khani kathumang leihaolu, thākha ithumwui struggle chi chungmeikhar chila. For example, ithumna haophok atamli Ukhrulli post office hi mathāda mazatsāmana. Then ithum post office eina individual order chihora, bulk order maningla individual mi avali chihora chi hi khurup khuilaga hapta khui Imphalli tāchiho, tāchiho jina. Kha aruiva Amazon khaleiwui vang eina Ukhrulli Amazon ot hiya phungkai. Kha arui chihokshokla local entrepreneurs leihao, local sellers, local small business leida post office eina kachiho chi gari chila putinglaga tāchingda lei hapta akhali kathum shida khani shida. Thākha hi small impact chi theishapda khaleila. Thākha entrepreneur chungmeikhar shokhava mushroom sāmikha ecosystem chi create sāhaida small problem, small problem mi avavana solve sāda khalei china collectively wonpapamei. Da chieina arui ithumwui apamliva, be it anything, ana naoshinaobing coaching makhuikhararbingli khuikhami chi langsālu, chila entrepreneurship na aruiwui level eina hānglu jiakha. Ai, ningshihaira. Arui ina chiwui chili akha thāda nawui se hānglu jila. Arui, thāda hili unglaga mai entrepreneur na da ungngaira kha hi sustain makasā thāda, like, short period la akha thāda otna ungsālaga china tangkhai, chila thāda kaimiva ai i entrepreneur na da kapamla lei, thāda katheila lei, no, thāda not specifically mi kapali point kasā maningmana kha chila da chieina chiwui, thākha hithāda khalei kaimiva sustain sālaga scope chi kala mashāmamān, employee la sāmamānda lei lei. Kha hiwui hi thāda kathāda mashungkhui, thāda nawui suggestion. Okay, da chiya, for example, kachikathāna succeed masāsālu jihaolu. Thākha akhalatta machuk yanglaga, because entrepreneur tongna success sāphalunga chi mangvāphalungmana, failure la mangvāphalunga. Kha kachikathā akhana entrepreneur sāra da unglaga, mungshokthulu ot chi, or akha sālaga fail sāhaolu, or kathar sālaga fail sāhaolu. Thākha, thāda, to start a small way of business in a more structured way sākhava ungtāmeina kha. Not like, you know, problem solving pa maningla, transactional business pa sālaga chi nganingkhuira china, awui problem solving pa chi sānaola phāmeina kha, chi pa chi thāda change of trajectory pa chi. Chikha thāda hi, thāda mai success masāmana da, share masāpaimana chi maleimana, kha hili thāda misguide la sāpai jidala, thāda khanuithotbing, ningsang startup business, startup sāngaibing ara athum success makasā akhana kasā eina success kasā thāda difference leimarawe. Achiwui eina thāda teo, okay, khila kahāngmana. Thāda aruila, hila social media powerful sāna da lei. Thāda yang aruiwui atamli social media powerful sā chi, thāda khamashung eina singsi jila sāpai, chuksheng sāsi jila thāda chuksheng sāpai. Te hili thāda, katheili thāda social media li thāda base sālaga hāngga. Thāda katomda khalei hi, hili mathālāk eina athangla mention teosaira. Sustain sālaga scope mashāmeida leida khalei, employ sālagala leida khalei, leida lei mai, advance hithāda makamkha slowly thāda sustainable sāda khalei entrepreneur sā leida lei. Da hili thāda theikhuiliva chikathālila makatom kachila thāda thei issue hi, Ukhrul context eina hāngsa ya. Makatom leiakha social media li thāda katom phāda khaleila. Nala thāda katheila samphangda leira, thāda katom phā china issue hiwui hi. Da katom phāphā kaimei va khilāk lei chila matheila katom phāphā, da katom hi makatomsa chi maningmana. Thāda katomsa yang kha sustain sākapai, employ sāmida khalei or scope leida khaleili katom, makatom phāphāla. Da hi ignorance ka or maningakha thāda local business li makatom khangai ka thāda as an entrepreneur nawui si hāngna. Khaniniwui role lei ina thāda iwui theikhavāliva. Praman sāda entrepreneur akha thāda some change ungsāra da ungsālo, product akha semshoklo, laga Tangkhulnaona malomilāk thulo, ithumwui bazar li. Thākha chieina a hi ning suitālaga Tangkhulnaoli advertise la masālui, or thāda ning suitākahai lengvai kha entrepreneur akhawui perspective va, mi katonga hi possible client na wo. Mi pa china Facebook li makatomlapai, social media li makatomlapai kha, nawui strategic sālāk eina, okay, iwui business hiva, i kashakazāli sāi. Ina dukan hiyākha leihaiakhava, walk-in customer bingna hiyākha rāra kajiwui target hailaga, dukan chili strategic eina hai. Okay, i dukan eina yorla online website einala yorke da strategic sā eina hai. Thākha chili, sometimes, you know, ithum hada over sona hai hi, ya, social media li kajiwui own within ourselves over sona hai hi. Ai, mi katonga, Tangkhulnao katonga lora kaji ningli phaning chila, but it's not that. It's like everyday work, it's everyday consistency. Na khalattawui product chi kayākha mathā, kayākha easily available sā kajili kachungkha, it's consistency, it's everyday work. Chikathā chili thākha nawui target market chili vāpailaga sāshap chila. Chieina akha banava, nana kahāng chi kaikhali soi, kaikhali masoi chila. Ai thāda sustain sāda khalei kaimi, thālāk sustain sālaga scope la mathāmeida leida khaleila leipapamei chila. Kaimiva thāda khilāk lei chila makatheila leipapamda lei, da chili thāda ithumwui katom hi, katom phāphā kaji eina kashoila shoipai chila, arui nana teokha mention sāda lei, ya, chieina ara maso phāphā, ya, chinala vāshoingasakpai chila, chieina ithum katom hi, thāda katom phāphāda khalei hi, is it ignorance or thāda ithumwui local business sāda khalei makatomngai chila kaji thāda. Ai mi tungli la ngavālapai, kakatom hi, kaikhava genuinely kakatom ngavālapai. Yeah. For example, i khalatta iwui mashā, iwui nature va, khamorli, nali tomnaida manglapai kha, athumwui ot kali mayorli da ngathing zatlaga lomisāra. For example, there are so many people gifting sāra jiakhava ithumwui local produce mang kaphāngvai chila. So I think it depends to people to people. Kha entrepreneur bingli hāngngai bava, no matter how much popular you are on Facebook, no matter how much popular you are on newspaper or anything, that should not get into your head. Kuingatokli zangkhaleoda thāda, ai, everyone knows my product jida leida khaleoda consistency chi suitāmanawe. Because your product should talk about it, you know, nawui product na nawui testimony ngasāki kajina. It's not like people talking about you and they know everything. Miva, mi thingkhana nali sokhava, shākhana genuinely solapai. So, chipa chi, thāda entrepreneur side eina hāngngai iva, entrepreneur bingli, don't let fame get inside your head. Ningshiya nawui opinion share sāhaiva. Ara thāda nawui Hill Wild tuili, let's come back to that. Nawui chiwui, I know challenges kayākha leilei, chiwui chi share la sāngasakngai, nawui challenges nana face kasā chi thāda yaruina katheina ya, thāda athumlila ina inspire sālaga, chieina nana kathāda overcome sālaga, khi maina khi support kasāla leilei ra, chieina hiwui, nawui Hill Wild wui matangli teokha share sāngai. So far, ina thāda haokaphokli, kasā hāngnikhala, i khalatta credit mikhui maningla kha, when you are consistently working, when, you know, na khalatta hard working sālāk eina, consistent sālāk eina, passionate sālāk eina, khamui chilila nguiya da, or rarsangngailāk eina ot sāhaiakhava, I think sometimes things just fall into place. Iwui khararchanva Hill Wild hi ringshinālaga ringkashokwui khararchanva chiyākhava maleimana. But of course, I will share thāda struggle khi mai sākhala kaji hi. Khamathā ina thang teomeikha haophokli kahāng thāda, ithum hi right time kaji hi ngavai. So I believed our company was launched at the right time. When the vocal for local was just right in, we launched. The iwui vang thāda market chi haokaphok eina thāda katongli available sākhami chi ngavā pamei. Kha geographical location bingna, kha logistics hi ithum vang teokha problem lei. Kha chila thāda sāpai mamanda lei, ina kahāng thāda post office sāpaihaira, aruiva ithumna ot bulk eina chonki jiakhava flight service einala manpaimeida sāpaiphokhaira. Laga kaikhanava ithumwui kaphungwui kachungchai hiwui apamwui entrepreneur nava capital hi thāda saklāk haida machuka, capital funding hi, mai ithumwui bank lam thāda mimana chiva chiva lei pamei kha, ithumwui atam chang chili, ithum haophok thāda kum akha makārang kahaophok atam chili Startup Manipur da shokta, chiwui ishila top li zangda, chiwui eina funding samphangda haophok maman, thāda NEC wui einala kateokha funding samphangda haophok manda capital va china ithumli raise sāhaida factory semkakhui, equipment, machinery lokasang, even generator thā lokasang chi atam chi electricity maleisāmada, thāda chi, chiva va capital china khangkhui sāra, china production chi hakmeihaowa. Thāda chi, china teomeikha chotlala or struggle sālala cover up sākahai khararchan chi teomeikha. Chieina ithumwui apam hi market access chi kateokha kila sāpamei, ithumna minava ithumli ot yortheina, yortheina jila pai, but there's a lot of struggle, ot khayor chi hi. Marakhali, you know, ina Ukhrulli haophok tharan atamli dukan thāda ithumwui amanwui size chocolate yorki kaji dukanbing chili, apam puli vāsamphangakha, mayornikhala da khararchan sāvāsāra jila, kha responsive sālāk majimana la. And okay, ithum vakwui mindset athishurda, ara katā eina phao ungyangsei da, Delhi thāvakli yor, yor, yorlaga hili ungyor chi, hili yangyorlei khayorva. Okay. Da chi reverse, da chiwui marketing technique china kajila teosā china, china product kathar kaji hiya market li push kasā chi chotpapamei. Chieina ishi hi paid journalist bing maninglala, ishili cover sāki, coverage pamthālāk eina lei, Telegraph, Hindu, Times of India, even Forbes magazine, thāda coverage pamthālāk kaji coverage chinala ithumli within India li theikhui khangasak lei. Chieina akhanava US based magazine akhanala ishili Ukhrulli ungakha story mathālāk eina ishi lifestyle chili sālaga, not just product kha iniwui lifestyle, iniwui perspective katonga sālaga US lila magazine chi kāda, US wui client la samphangpamei. Kha hina ishi chocolate product maningla kathei farmers product. Da chisāda press net platform kathā einala ithumli market access vātda khalei chi kateokha thāda help sāpamei. So main three struggles chi, first haophoknava logistics, kakhaninava funding, kakathumnava market access hi kathum khalei chi, thāda overcome sāmaman teomeikha. Kha aruiva complete overcome sāra chi, marda struggle sāvai. Kha we have to also change along with the situation. For example, aruihon hi pandemic kharā atam tharan, first haokaphok chang chi ishi shut sāvai. Shut sāvai as in ot chi hun khangasam sāvai. Kha ot katei teomeikha sāsai chieina machuklaga, masāngla government na agriculture producers bing chiva pass mira da pass la teokha milaga shoka sāi da chi atam chili ishiva chocolate chimang maningla ishi farmers network mathālāk eina lei. Farmers network bingwui producers ithumna lokhuilaga teomeikha chocolate candy semli sang, teomeikha ithumna bulk einala business to business khayor transaction leipamei. Da chithākha maina farmers wui produce tarākha yorkhui samphangpamei. Da chi atam chili mi hi dukan la mavāpai, home delivery khani kathumli pass mida sāsā, chida chibing chili ithumna kachungda supply sālaga business chi thāda, even pandemic sālala business machatlāk sāda khaleina shi chi. Na aruiva production hila full haophok haira, full haophok mamanlaga, da ot hi sāvālaga order hi aruihon hi chunglākda khaleina, chungmeikha kyang mashokngarokthu, dukan close kasā, close sākha mi makashakzā makashai mangasāmthu, thākha ithumna easy home delivery leimida lei. Till home delivery kha va miva longrok haolaga, kateokha reach chi mathāmeikhavai sāda. So, different phase li different struggles ngavai wo. Kha chi thāda teomeimeikha overcome sāda lei. Mai fellow entrepreneurs, ithum ngasotnao, ithum hili ungakha business sāda khaleibing tarākha struggle sākhala theipamei. Funding masamkaphangwui. Ithum hi business sāsei da lupā thingkha ot mang lāka haomang ot mang jila sāka wo. Capital chungda leiakhava, chungmeida procurement leiakhava, chungmeida marketing sālaga marketing li aman tingkha sāhaiakhava, growth chi thakmeipamei. Da chi struggle leipamei. Interesting sānai, da khanganā nganā phānai, wei khanganā va nganā phāmei le kasā, literally practical work sāva hi kayākha chotrak le khe mina, kahāngla thik samphang leira, thāda paina da khuida leira ya, thāda yangkhavāli success sāhaira hithāi kha chiwui alungli kayākha struggle sāda lei chi share sāmiva ningshi. Thāda aruiva ina, arui khanuithot, yang, business startup sāngaida khalei ishi, thāda especially Tangkhulwui youth bingli, thāda nana as an entrepreneur, thāda athumli message mikhangai, like, kahāng. Thāda message iva specific sālāk mingai, khiwuivang khala jiakha, this is what is my interest and also which I feel is very sustainable. Mai kachao kaphaning deilapai, perspective deilapai, kachikathāna unglaga, kachao interest leipai, that's completely up to them. Kha kachikathā youths bingna ungngailaga i ot hi sāngai, ina aruihon khani kathumlila mentor la sāpamda lei. Kha hi ot sāngai jiakha va entrepreneurship sā jiakha iva youth in agriculture kaji hi zangsakngailāka. Ithumwui apam hi, ithumwui own market li hungdala, ithumwui own produce hi sustain masārarshapmana. For example, ithum youth bingna engage sālaga, agriculture li engage sālaga mirin semkhuini jiva, or not only mirin, milila employ sāshap, or chieina semi produced products la semshap, or chieina business akhali connect sālaga supply la sāshap jiakha va, you know, ithumwui economy chi mathāmeida haksangki jila, or ithumli kashak kazā eina dala sustain sāki jila. Aruiva ithumwui ayarwui eina kashak kazā ungda lei. Kashak kazā ungda khaleibing hi mashuikhavai jida tarākha preservative sāngaira, thākha kachāng chishat, kachāng tharā haipai lei preservative kasang china. Thākha ithumwui chimang ingest sākha ithumwui asāli kayākha sāzā marao. Then ithum chi mahut paliva ramli samphangda khalei produce fresh bing china semkhuilaga, samtira vi di semkhuilaga, sustain sālaga ithumwui health wui vangla, ithum nutrition wui vangla, even for economy, hi matailāka. Ina teomeikha ishiwui side of the story thāda hāngngai. Ishiwui Hill Wild wui hili Pisgah Farmers da network akha lei, ishi thāda mi tharukna yangsanglaga. Hina kathā khala jiakha va village, village li bulk eina certain crops lingsaka. Chieina certain crops khaling hi ithum hi grading mathālāk eina sālaga export sākha va, aman hi mathāmeikharda fetch sā jila. Chieina ishina hi explore sāda khalei. Chieina aruiva aruiwui coming season hi San Francisco li ishi hi, ishiwui Tangkhulwui umorok amingla sivathei da zatlaga export sāki da leida khaleina hi. Chieina akhana Singapore li, chieina akhana Geneva li, da export hi sāda machukda khaleina. Da chithākhameina kachikathā youth na, for example, arui pandemic sāhaida spices, India wui spices hi huge demand na lei. Thākha research kateokha sālaga kachikathā spices bing hi immunity mathāda lei, ya, kachikathā spices bing hi chāda lei, or not even spices, kachikathā fruits bing hi iramli abundant eina shokda lei, or kachikathā thakmeida lingpaira, for example, kum akhali lingkha kachiva khara, kum kathum lingkha kachiva khara, or within few months lingkha kachiva khara kachiwui teomeikha research sālaga, sample mong eina, pilot test mong eina, semsang yangakha linglaga yorlala. There are so many buyers. It's just that we don't explore. For example, ithumna international platform thāli exhibition vālu. For example, chikathābing chili buyer kachungkha rai jila. Laga ithumna shimli yaingang linglaga, yaingang hi kg 100 mang yorkhavai lei jolo. Thākha kg 100 hi athumna buyer bingna loki jim ningla, they will buy in tons. Thākha explore sākhavai opportunity kachungkha lei jila. Ithumna, ai mi yortheimana, but I want to ask, have you actually explored? Explored masāranga. Arui, even in that matter, for that matter, Manipur li eina tangdala, thālāk eina marketing sāshaplaga, even buyer eina tangdala shimli ung, Ukhrulli, I mean, Manipur li rālaga rāngathingda khalei lei jila. Chieina agriculture li, youth in agriculture, because youth have so much energy, so much talent. We all know how to use internet. We are, you know, full of technology. Thākha va agriculture li mathālāk eina sālaga niche sālāk kahai product chi, even fresh produce, even semi-processed produce hila yorni jiva, you know, it will be a good opportunity. Chieina iva katamnaobing, sorry, youths bingli message minghaipai, youth in agriculture chi saklāk eina khuingasakngai. Idea chi kaimiwui share la masāngaiva, kachiwui eina thikthāda tamkhuipai lei chieina, especially youth, laga business startup sāngaida khaleibing vang kannalākra chi sāngai chieina, nganākhuikahaibingnala implement sāsa ishi hi ya, laga mai khavātli approach sāngaroklaga ya, thāda idea hithādala share sāngaroksa ya, ringphānai ningshi nawui message mikahai chi ya. Ara thāda ishi Meiphung Productions ya, leiya. Ishiwui kayākha theikhala, na Meiphung Production kayākha theikhala, okay, movie yangda leira. Thāda, i hi TV va mayangno. Okay, thākha thāda, your take ya, thāda ishi Meiphung Productions hi, thāda nana rida, kathāda na thei, when we started off ya, thāda rida, thei ya, thāda haophok chieina, chi atam eina aruiwui, nana kathāda phaningsā, thāda your take, jihaosa, thāda nana Meiphung Production li kathāda theikhui lei ji. Okay, ina first Meiphung Production kathei hi Facebook eina katheilāka ila. Facebook li scroll sā atam tharan, chi atam chi logo ngatei sāda. Logo hi shim thālaga ya akha leisāda. Ina first machukkhui, as logo va hi change sāun chi phāra da machuk jila. Aming va Meiphung jilaga hut thāhaili vanga. Kha chi hut kakhikha matheithura. Then second logo hi meithlung eina ngacheihai thei wa. Mashung. First nei chi. Oh, chi first la? No. Meithlung va chi ya? Okay, thākha i khila sāhaira. Ina va meiphung jida, meithalung ji ji remind sāhaida, meithalung va hi refine sāmeilaga meithalung eina kasā hi. Okay, ina arui phaningungaira. Meithalung eina kasā hi mathānada theikhui ji sāna. Kha hat ngachei kahai chili, ta kathāda meiphungwui, meithalung ji immediately different object eina ngacheihaokhala, ashiwui vision, mission statement tong ngacheihaoka da iwui ningli chi rāzang jina. Okay, but that's another thing. Nashiwui own thāda hakkhamei aspect leisālapai, meithalung to shim ji ya. Ina first haokaphok movie ji Lan Ashee Yur jiakha. Kha yurna mataimei. Okay, okay. Kha ina theiva Lan Ashee Yur ne. Okay. LAY. Third movie. Okay, okay. Ingui sāra. Fine khuira. Chi iwui vang movie chi mathālāka. China full yangkhuiya sai Tangkhul movie lila. Thāda movie mangla jiakha issue objective, like, issue project sāda hi movie mang maningmana lei yang mei 80% movie li khala sāakha issue objective hi ngateidala lei, lei yang talent li kala thāda promote sāra kaji. Ani ina chiwui chili thāda nawui theikhui kala thāda, or your feedback, your suggestions, thāda chi hāng. Iva aja observation hānglei. Of course, like, I'm very proud of you guys. Ithumwui apamli sustain sāshilākki kaji industry hili zangsingkhuilaga, ithum hi semkakhuisa. Or chimang maningla mi tarākhali invite sālaga community kasem, ecosystem kasem chili sāsa da contribute sāda khalei hi. That way Meiphung is doing an amazing job. Mi katongli nganaisak, mi katongli khuirāmei, you know, for example, ithum entrepreneur ne, entrepreneur ne da media tarākhanala cover sāpamei, but hithāda Ukhrulli, iwui ichinā ngarāli, iwui own sister li share sā, i maleilākranga jila, because there's no opportunity, you know. Akha khaninava personal level einava khararchan sāshonna, iwui shimlila rālaga, kasārnaobinglila, khararnaobinglila, youth binglila, i khararchan hāngshonna, hithāda sākhui, hithāda sākhui ji. I love sharing knowledge. Then hithāda platform khami hi, it's not just, you know, for me alone, it's for a lot of people who are also struggling like me, who are also in the similar field with me. Da chikathā vang Meiphung hi platform khamathāna. I really appreciate that. And movie side la, of course, it's been very consistent, I should say, because, you know, nganuilakha eina Tangkhul movie theikha jiakhava, I mean, I might sound very, thāda criticize kasā thāda theilapai, but it used to be, you know, a little cringe-worthy to watch also. Kha aruiva Tangkhul movie yangra jiakha, or something to look forward to ji, ji lei jila. For example, you know, people might find silly or not silly, kha Tangkhul movie actor, actress bingli kashunglāk eina red carpet thā hamkhami. I mean, it might, you know, sound very small and everything, kha this is such a nice feel, you know, industry akhali respect kasā chi feel chi. Ithum hi ot sāya da, tolop zāya da, tolop pāng china phazā khavai maningmana. It's about dignity of the job also. Thāda chiwui vangva hats off to Meiphung. Ningshire. Explain sāmana. Ningshire. Aruiva, thāda, arui nganākhui kahai thā chi katonga thāda very thāda implementative sāpailāk kahai ne, nana hāngkahai chieina chieina ithum yarui nganāda khaleibingnala mashoi thāda nawui chieina tamkhui chi thiksan leira sing ila, thāda inspire sālāka ya, thāda nana hāngkahai chi ya. Arui thāda let's have some fun. Okay. Rapid fire question leidalei, okay, tharā leidalei. Chili, kan hāngkalo yo. Your inspiration? Bill Gates. Okay. Nawui most embarrassing moment? I fell down. Chā yaodalei. Kachili? Ishāvā ngasotnao chili. Common room li. Okay. Laga, best thing about your husband? Thāda, maybe there are lots of good things. Kha thāda, akha thāda best of the best. He's as gentle as a dove. Unlike you. Unlike the firecracker. Just kidding. Laga nana romantic sāmeikap chi otsak sāmikahai nashā kharuva? Oh, ina sāmikahai? Wow. Oh my God. Hey, rapid fire maningthura. I let him go to, I mean, for his bachelor party, I let him go. I did everything for him. Ah, that's not That's all I can remember. I mean, there's so many. Okay, thākha fame or money? Money. Okay, thākha, nawuili khalei, thāda it can be thāda a thing or quality, anything about nawuili khalei hi, thāda na, thāda by at any cost na mangasāmara kaji, thāda trade masāmara, nawuili akha khalei ha. As in, like, my quality? Yeah, or quality, it can be quality. Not with object, right? It can be an object, anything. Okay. That I won't trade with anything in the world. I think my husband. I knew it. Okay, thākha, your favorite destination? LA. Vāra. Yes. Jiakha na free time li khi sā other than your work? I write down a lot, whatever is going inside my head. Okay, like, one thing about you, thāda mibingna makathei nawuili. Something like, khi hāngni khala thāda funny or thāda secret about you that you want people to know. I'm a good stand-up comedian, actually. Ah, ai chi kathāda ila mathei tu chi. Show kasā, interview kasā. Okay. Jiakha last, anything that you have, any regret in your life? I wish, you know, like, I mean, this is quite personal. I wish I spent more time with my dad at his ending journey. That is my regret. Okay, mai thāla dong, kashok dong phāpai wuni da. Yeah. Ningshi na, thāla kan thakrai la hāngkahai sā atam makhuilākla question tarākha kahai. Ringphānai, impressive sānai, you get a gift hamper, ringphānai, aja atam ya spend sāmikahai chi thāda thuikahai matheimana. Like, it's good to connect with you again after a long time, ah. Likewise. You personally and for Maiphung also. Ringphāi. Okay, viewers katongalila ningshihaira, thāda aja nganākhuikahai, thāda especially business startup sāngaida khalei leida khaleibingnala tamkhuira, laga arui ishi Zenoreen na hāngkahai thāda idea share sākahai chili implement sāsa. Katongana Hillwild Chocolate chila thāda khuimisersa, ithum katong roksa kaji hāngngaida lei, ningshilāk haira, katonga stay safe and see you next week.